Kadokave pini ladak media nangchetongdun akorte kedo-an atum aphan tame aphrangsi nelitum achokha ateng pen nangtum nangpale thek, apor nangchipi thek, apor aphrangsi nangtum aphan media abitum aphan chorolo. Lapen lason athaksi pini nelitum press meet kedo along dorapet lake nelitum kachinghon nei, alangli ke lake Bithung constituency along tame alangli ke General Secretary lo APHLC ke, lapen alangli abangke Vice President lo, neli abangke Publicity Secretary lo, lapen dolang itum along Organizing Secretary APHLC klembom ahut. Lason athaksi ilitum along PS President, alangli ta PS President lo, ladak Dongkamukam Oso Koida PS along, hala abangke Dongkamukam High School Left Wing along President lo, lapen neli aphi kedo, alangli tame ladak Kuthupi Left Wing along tame alangli Publicity Secretary lo, lason athaksi alangli Nasing Timung, alangli tame PS along President lo. Pini nelitum chelangpet pen labangso press meet kephat nangkok ke kopi athe apot ma pulo tangte labangke patumi het jong itum Bithung constituency along APHLC President akehai, Ajit Timung akehai lapen Harbamon Timung pen chenglok alangtum press meet kedo lapuson helo, alangli General Secretary vek dolang, alangli khi dongdam donglang alangli APHLC along, alangli khi dongdam donglang pusitame alangliphan birta avepin pensi alangtum press meet kangni lapusonsi, alangli Secretary choboi aphi sitame Harbamon Timung akehai abang, alangli Secretary arpu pusi alang hadak kami chepaklangdet. Lason athaksi itum kedamtang non abang expire tholo, puvoiphit sitame Angtong Ingti Kathar itum asar aphan tame kalili kalanglang ahok he alam karbok lapuson ta thekpon longlo. Alangtum kipu abangke lason helo, Angtong Ingti Kathar akehai itum asar aphan kipu abangke lapu helo, Longgok ahut party register kachonghudam pu labangso aputhak tame mo ilitum Secretary lo, alangli Khonsing Teron pen paklarpo laso aputhak tame, lapen lason athaksi alangtum puthot non MLA election ahut alanglitum tangka 50 lakhs chevandet pu labangso aputhak ta lam klarpipedet pu labangso alam tame alangli thanponpo. Lapen neli ahin pen kethanpon kangtung abangke lapulo, Bithung APHLC President, alangli ke President pu ta kalilo, chu kedamtang ahut ke constituency committee atum an ta pu tame kapasun bom pu alangliphan abangke. Lasi nelitum dak labangso tumi apot nelitum lamvoi kipidun pu abangke lapu helo, inut mesen asong japo aphan Angtong Ingti Kathar pu tangte Karbi Anglong arat tame chini, alangli ingthir-et lapen rat aphansi alangli kachesong pame lapen ok avi apran tame alangli chesong chipidet hai abangphu asong japo aphansi lapuson karbok abangke lapu helo. Alangli tangka chevandet, tangka chodet labangso aputhak press meet phathe lapen ke rat achetai along alangli non tame neli choche pu labangso aputhak lam klar chipipedet pusi pulo. Sitame labangso aputhak abangke ilitum asar Angtong Ingti Kathar tame alangli amethang a-Facebook page mate amethang a-Facebook along tame alangli klardak pen labangso tokjir alo pen alangli chipi alo. Bonsitame alanglitum APHLC atum Central Committee ajahak kethe keding mate itum asar J I Kathar atum abang kethan thu abangke laso apotsi lam klar chipi nangji, chipi nangji pu puret koso alam apot abangsi labangke party hijan angbongsi alangtum kosonsi APHLC pen kiplung jui nangji ma pu aphansi Angtong Ingti Kathar aphan ke halaso pen dak pupo. Lasi betai ko-an lo lam klarpi nanglang, lason ver alam abangke alangli Facebook along chipi alo. Lapen ke laso alam aputhak ko abangke abetai betai kerui rere lo. Lason athaksi party along itum asong japo lapen labangso APHLC asong ke J I Kathar det le labangso APHLC asong along kedun nangji kali. Itum APHLC asong along ke itum asar J I Kathar det le kedo re nangji kali. Dak itum angsar Angtong Ingti Kathar tame hala kecheng pen kejut, kecheng pen an tame alangli tame dodun abangphu lo. Sitame kecheng pen kachipiduk keklem kedam aphan, kachesong hai abangphu aphan pini arni turchok dak kan sorkar itum kedodun ning hangti dui ma. Lasi alangliphan kaprek kaprek alam kaparbon, kapabon thap dopiklang. Kaprek kaprek alam alangliphan karbok pon thap dolang. Lapuson patumi press meet kipipon along. Lahai alam an tame itum a-secretary alangli pen puthot thanpon thupo. Club along tung alangli president abang atumi kali kali kalanglang alam abangke, ijong abangke ahok kali pu abangsi pusi nai. Anke alangtum party a-discipline pusi pute kopilo atumi ta de neli ta apukhi dong. Ephan ta lamthe si abangke nangpajupon me, sitame alangtum abangke nangpajuponpe, keklem jonghu kedam jonghu akam si klemlo. Neli ta atumi media theklong an ke ning oi laklo. Lapuson kachibat abangke central along ta lapuson si chibat long. Han ekbini CC level anta lasonsi kachibatta abangsi aning hangro. Lasi laso party abangke itum matha pame pensi klem thekthe, lason arpu kachibek thap, arpu kachichor thap abangke klem nangne pusi neli pen jongdam ingtung. Alangli Angtong Ingti Kathar aphan kalili kalanglang kejong abangke neli krodunde. Athema neli amatha ateng, neli kachini atum ateng de kecheng penta Angtong aning hangle longho ta kedam kali, ja ta kedam kali. Alangliphan ke longho ta kapadam kori. Neli kecheng pen thala Angtong Ingti J I Kathar hem dobom ahut an tame Angtong aphan ke epata en bombe, meeting nangdun nangji puta than bombe. J I Kathar mane Bikram Hanse ko mane atumsi chehangpo meeting ta damjot. Nekai ta arju Angtong nangphan meeting nangponpe ma ko, nangparjuponpe pu. Lasonsi nangchethan alangli abangke. Lasi kachibat abangke ha kecheng penta aning hang abangke J I Kathar ta lasonsi ninga. Masi matha nangtum. Angtong jongsi lam thanlo pulote ari pachar devi pahang jori pon anta aning khaino J I Kathar abang. Angtong aphan pon kelang selet. Angpen longho kedam ahut ta inut banghini atum ningje dun ta peret. Aning hang pine reception ta pine ta pu. Asong keklem pu abangke lake klemkle. Lahai ke pachingdang tap atumi itum a president lo ja lata asonsi keningje. Je alang ke poisa chuvan det tang ja tang pu. Poisa ke lake vanve. Ahok alam poisa le alang ke-en pulote alang aphrang kan ta chitok hai da di president lo sitame. Sitame alang sitame lasonsi kemesen ali da aphan ke anong nu kijui si aning hang. Latum angbong, J I Kathar angbong, along along, pine kejong dun tap, kipu dun tap abangke Bikram Hanse Kursing atum dotik ke, laso party ke, pak ta ning ingsamse do dodun nangnelo pusi neli pen jongdam ingtung. Athema latumsi J I Kathar aphan ta kapakan. Kalili kalanglang adung chipet longji mene pusi J I Kathar aphan ta thanpo jatpo, lapusonsi akeme ali da aphan ke phlung-et didi. Lasi lason phlung-et pulote komatsi kedodun nangpo, dodun nangnelo, neli pen kepuji abangke. Party along ke me heno amonit ta dolo, ahutsi kenai mati, kehai bahanai pubom, sitame monit phlungbom pulote kosonsi kehai un nang tu party lasi hai hehe jati je ke itum apor chipadam nangnelo, chepa nahok nangnelo, lasi kemesen atovar abangsi itum matha nung nangpo, la nong kedobom Bikram Hanse punon, Kursing punon, Rajesh punon sita latum kamatha heno ha kecheng pensi itum hala Kutipi meeting kebicheng ahut ta hadak ta lam ningje tekang itum angbong ta Bongkusina do pu alam. Sitame a-Bongkusina ke alangtumsi keklem vek. Apiso mata Bongkusina veklo, J I Kathar apiso ke. Sitame alangphan pupe. Ha itum keklem dam atum aphansi Bongkusina nangkejat sina ta pu nangkepu jom abangke heno chokche abangsi itum matha nangpo. Lasi neli pen ke aphan bedo nangdodun pine nangjuji pulote apor pipon. Do development start from the heart pu kipu pu. Ahar along ka development pute alangsi khaino mati. Monit aphan lason thesiplang longle, lason padam longle pu anse khaino pulote alangsi abisi khaino lo. Pu pulote alang kaningje thekrai keklem thekthek ke. Lasi lason adida abangke alamsi thekchotlo, akam abang jata avelo. Lasi itum ikroi ta ale oilelo. Ye kata abangke neli pudagi. Ingti Kathar aphan poisa chodet, poisa panglim chok, nani pen poisa vandet pusi pubomlo. Sitame non APHLC along ajahak a-leader atum abangke kedamtang re-election apharman putame a-PS tin lapen mai meeting along tame tangka poisa kerung tap do puson apoisa ta do. Sitame lahai akam ajam keklem aphansi itum rat atum ke kachirungdun. Sitame alanglitum abangke jongjong ale komane corruption si klem ide asonsi theklonglo. Lahai kota pini arni rat along paklang nangpo. Kopi pulo? Nelitum Angtong Ingti Kathar tong lahai apoisa kechodun ma, mate alanglitum la Central Committee a J I Kathar tong labangso apoisa corruption det ma. Lahai apatta rat aphan paklang nangkok. Lasi lahai alam chipu-et pulote dopiklang, APHLC along Central Committee along akechokche kelele dopiklang. Lasi nelitum kevangji lang arni rat aphan kachiningri kangtung abangke lapulo. Itum kadokave Karbi Anglong arat non APHLC along atum abangke J I Kathar abang kechokche apot abang alanglitum kadokave ta chikubir nangpo. Athe itum asar alang IAS retire pusi itum manpeng ta pibomlo lapen itum keduk kelak rat der aphan pangri pangdon thekji pusi mathabom. Sitame alangli kamatha abangke pini arni itum a constituency tin along le langdam tame kanghon pachingbar ave. Komatne aphan abangke arpu thannampet, komatne aphan abang arpu pason nangtuk, lapuson asai ta nangklembom. Lapen non lasonthotsi Bithung a constituency along tame non alangliphan asonson tame kebeng keplak ason pini arni rat athengno klanglo. Alangliphan ta General Secretary veklang. Itum aphan abangke to nangpulo nangpupelo. Itum abangke kedamtang arni pen nangtum ke Facebook Live along chipi-etlo, itum APHLC along nangdon thekthelo, APHLC along abangke itum kachekak pemelo, athe kopi pulo putangte labangso party ke haihe, lapen J I Kathar kejapon a party ke lake hai masi haihelo. Jongsi J I Kathar APHLC jongsi hai putangte kedamtang asonson ta ko-ansi itum kachesongse lang. Laso kopi pusi kahaidetlo pulo tangte lake arpu monit aphan kaplung, lapen party angbong aphan, song angbong aphan ka-cancel puson asai si thekchotlo, lake itum kamanghudun nang Karbi Anglong arat ta avelo. Lalo, apu. To, la social media along chethangbom, APHLC along klembangphu klembangphi atum aphan la Litsong Rongphar penan pangrumpon lapen alangli along penang abe kedun do pu laso aputhak ko-an ahok lapen kopi ningje ingtung? Oh, labangso aputhak ko-an abangke rat atum chini nangji. Rat atum chini nangji akenangsot abangke pini arni ilitum APHLC atum kadokave rat Karbi Anglong arat aphan abangke Litsong Rongphar aphan itum kacherudun akenangsot. Pini Karbi atum khelo kedo lapen kaprek kaprek akhei song angbong ta Karbi atum akesung alam pini arni kethan kemum pen chenglok angkangpi aphan pini arni Karbi pu nangkapachini abang alangliphan ta inut keklem theklo. Lapen alangliphan election le kethurunji kali. Alangli ahut isi itum APHLC aphan avote nangkethak doni aphan alang karjap kali. Sitame itum APHLC a-leadership atum abangke itum Litsong Rongphar aphansi akoi pile pi. Akoi pile pi. Sitame pini arni PGR, VGR kachesong along, mate longri phelang jok nangji pu kachesong along tame itum kachesongdun. Alangli party amen en-epin pen komatne aphan pahai nangji pu amen en-epin pen alangli Karbi pu amen pensi hala labangso kachesong aljaplo. Si itum APHLC asong atum tame itum ta Karbi. Itum ta inglong akhei, labangso longri phelang kachijok kejok nangji pu alangtum kengkam chijordunnon dak ma. Lasi itum Litsong Rongphar akehai sar aphan ke itum kelang selet kali, itum kero si akenangji ma pusi neli abang pudamlo. Lapen APHLC kachethak lake methang jongjong party angbong si lake kapaphuk, komatne aphan koithai ave, BJP aphan ta koithai ave, lapen komatne asong organization atum aphan ta thang koithai ave, APHLC kephuk ke lake mena jongjong arpu kachithi, lapen monit hijan ala manpeng kachelang-e ajoine si APHLC kephuk. Itum Litsong Rongphar pen itum APHLC angbong thang kacherap lok ave, lapen itum approve ta pimove nelitum lapen la Litsong Rongphar pen kacherap lok angthek abangke nangkapaphukdun pu abangke. Lasi Litsong Rongphar ta mesen amethang rat der aphan si alangli tame chesongvetlo, APHLC atum tame kedamtang abangke amethang jongjong political party akam si itum cheklemvetlo. Neli pen nangji alamthe abangke lapuson lo ho. Oh, APHLC along keklem abangphu bangphi, kedo-an abangphu bangphi sitame tangka maha akhei dak abangke dampiklo. Lapen APHLC along keklem atum det de, nang amonit atum keplang kephi atum tangka maha akhei dak kedo atum sitame tangka maha haihui abangke nangcherongdunpik, nangcherapdunpik. Lake nelitum si kachinilo labangke. Ko-an si tangka nangkepidun ma rat atum. Labangke neli. Lapen APHLC along keklem atum pon anlo akhei dak padam. Komatne abangke sok-e hajira chenam pen ta mei meeting kedun nangdo. Tangka maha chirung ni pulotangte mane abangke sok-e hajira kedun haihui pen sitame tangka maha kachenam abang do. Lapuson akhei dak kachepadam rat atum ko-an lone akhei dak kedam abang. Hala abang matha si alangtum abangke party kepaphuk akam si klemrong. Non neli sitame tangka dampiklo mati. Tangka damlang, apor ta loss lang, time loss, money loss lo labangke. Alanglitum ke non ateng pulotangte rat atum aphan, rat atum ko-an lone kabor-i, labangso asong along kabor-i apot alanglitum ke apap thepi ke latum ke. alangtum lapuson party paphuk dak ke lake. Party paphuk komatlo pulo tangte lake J I Kathar, Bikram Hanse, Kursing Timung, Sersing Bey, latum bangphli APHLC party paphuk ke lake. Lapen non J I Kathar able kedun pika atumsi non pini arni sitame Angtong aphan kesorsa chot. Angtong aphan kesorsa komat atumlo pulo tangte Bikram Hanse able kedun, J I Kathar able kedun, lahai atumsi kesorsa. Halatum ahokpet aning thirjir, ning aklong mela kesorsa le halatum ke. Latum ajoinesi kesorsa. Lapen APHLC party ke hai mas hai dilo lake. Non ephrang ong vote kom ong na kelongji. MP election ahut ke 2 lakhs a-vote long alo. Sitame non kedamtang ahut ke 30,000 a-vote alongle. Pulo tangte lake therak ami alam lake. Non MAC election ke 10,000 vote along ma longle ma. Lake ahokpet alam lake. Lasi APHLC asong along kedodun ale si avelo itum. Kedo-an a-Karbi atum ta labang ke matha melo, kedodun amatsi lake ale si avelo. Lapen J I Kathar lapu-an aning kahenolo. Angtong Engti lapen Litsong Rongphar aphan lapu-an kelang sin alang. Nephan nangliptot nang, latum chethang munak nang, ne pen latum chethang munak nang pu ajoine. Lapen pini arni APHLC along mesen mesen a-leader atum kevang ahidat ke, J I Kathar aning kaheno apotsi kevang ahidat. J I Kathar jongsi aning mesen pulo tangte mesen mesen a-leader vangji. Sitame pini arni J I Kathar ke ne pen thek munak nang pu a-leader aphan ke latum aphan ke APHLC along welcome ahe. Nangjon dunnon pu ahe. Latum, lapu-an aning kahenolo latum, ne pen nangliptot nang pu laso kamatha abang ko. Lapen netum aphan nangpuveklo, lapu Ronghang Sangho pen neliphan, lapen Rongkhang asor ta do ladak, Dongka alongsi so J I Kathar si vang. Dak Rongkhang along candidate along. Halaso netum aphan pilo nangpu ke Rongkhang along hala dak Rongkhang asor si pulo he. Rongkhang along ke candidate ke netum extra chiripo pu ajoine. Rongkhang asor atum aphan kopilo J I Kathar putekang ke. Candidate ke nebongsi parjapo, nebongsi pathurpo, nongphong election ke, MAC election ke, pu ajoine, netum candidate ke netum chiripo pu ajoine, J I Kathar kopilo ke putekang ke, nangtum klemji te klem ho, klemkle klemkle non, keklemji atum dopiklang si nangputekang. Itum aphan. Lapuson helo ma leader ke. Inut asong ya population helo ma. Rat aphan kelang pon ya leader population helo ma. Lasi J I Kathar abang ke lake 100% chokchelo, rat atum ke, anuttin Karbi atum ta lake chini next kemelo, kachesong dun longle pulo tangte lake kemesen leader kan lo. Lam kan.